Di mana ada yang melihat sesuatu? Sepertinya ada yang berwarna oranye. Teman-teman, ini bus basuri. Bagus sekali. Halo teman-teman, ikut kakak mencari mainan yuk. Let's go. Wah, apa itu? Kita dekati. Wow, ini ada mobil monster teman-teman. Bagus sekali. Kita masukkan keranjang ya. Kita lanjut lagi mencari mainan. Wah, apakah ada yang melihat sesuatu di sana? Ada yang berwarna merah teman-teman. Kita ambil. Wow, ternyata ada truk keren warna merah. Bagus sekali. Kita masukkan keranjang ya. Kita lanjut lagi mencari mainan. Di mana ada yang melihat sesuatu? Sepertinya ada yang berwarna oranye. Teman-teman, ini bus basuri. Bagus sekali berwarna oranye. Kita masukkan keranjang. Kita lanjut lagi mencari mainan. Apakah masih ada mainan yang tersimpan di sini? Apakah ada yang melihat? Wow, di sini teman-teman. Ini ada mobil truk pasir berwarna orange dan biru. Kita masukkan keranjang. Mainannya sudah mulai banyak, tapi kakak masih ingin mencari. Wow, di sini ada teman-teman. Ini mobil truk sampah berwarna oranye dan putih. Kita masukkan keranjang ya. Kita lanjut lagi mencari mainan yuk. Di mana ya? Ada yang melihat? Wow, ternyata di sini ada. Apa ini ya? Ini mobil bis sekolah, teman-teman. Warnanya bagus sekali. Kita masukkan ke keranjang. Kita lanjut mencari dan terus mencari. Di mana? Wah, sepertinya ada sesuatu di sana. Apakah ada yang melihat? Apa kira-kira? Wow, teman-teman, ini ada kereta api Thomas warna merah, biru, dan kuning. Mainannya sudah banyak. Kita lanjut yuk. Teman-teman, jangan lupa like dan subscribe ya. Wow, apa itu? Sepertinya ini mobil pemadam kebakaran, tapi berwarna biru dan putih. Bagus sekali ya. Kita masukkan ke keranjang. Kita lanjut yuk. Apakah ada yang melihat sesuatu? Kakak masih ingin mencari mainan. Wah, ternyata di sana ada teman-teman. Wah, ini mobil truk tangki berwarna hijau dan putih. Mainannya sudah banyak. Hari ini sampai di sini dulu ya teman-teman. Besok kita lanjut mencari lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.